A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx daaih hoqc naaiv Tin Deic Douh Sou orqc. Da'nyeic zaang 19 yiemc mingh taux 20, dongh jiex daaih mbuo gorngv wuov nzunc wuov, gorngv taux hmuangv doic nyei jauv orqc. Mv baac jaa-ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh gorngv suei, zoux haaix nyungc yaac suei haic, nzaeng hingh ninh suei mi'aqv, fai mborqv jaax mborqv gau maaih dauh hingh maaih dauh suei. Suei se bun cing gorngv maiv duqv hingh, mv hingh mbuo se daaih gorngv suei orqc. Janx-Kaeqv gorngv su, su se benx suei wuov joux waac wuov oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc, liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Yie mbuo maiv dauh zien hnamv nyei Ziouv, zoux kuv gorx-youz mbenc maanc sic. Ndamv lungh ndiev maanc mienh nyei nzauh kouv, siou maanc mienh nyei yietc zungv nzuih. Maaih deix ziangh hoc yie mbuo youh nzauh, yaac maiv maaih yietc deix baengh orn. Weic zuqc maiv caux Yesu daux gaux, zorc sic hietv jienv Ziouv Yesu. Saadaan daaih gengh baac nyei ziangh hoc, bun meih nzauh haic zien maaih sic. Maiv gamh nziex ninh ganh mingh daux gaux, mbuox Yesu mbenc meih nyei sic. Yesu duqv meih maaih meih jaax, ninh oix bun meih taux ninh maah. Ziouv Yesu ziepc zuoqv gorngv daaih, ninh maiv leih nqoi meih yietc dauh. Maaih maaih hnangv nyaanh yaac maaih maaih nyaanh, zungv maaih gamh nziex yaac maaih nzauh. Ziouv Yesu haih goux longx maanc mienh, meih ganh mingh caux ninh daux gaux. Ninh ziepc zuoqv nyei wuov dauh Njoux Ziouv, ninh gorngv laengz goux meih yietc seix. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux jiez gorn Tin-Hungh oix orn jaa bun Aa^ndam nyei ziangh hoc, ninh hnangv haaix nor zoux. Yiem gorn Ging-Sou maaih njaaux taux mbuo zoux i hmuangv nyei mienh. Jiez gorn Tin-Hungh ganh mbuox ziangx, ninh ganh gorngv, ninh ganh buatc, ninh ganh hiuv duqv gorngv m'jangc dorn qiemx zuqc haaix nyungc, aengx caa zuqc haaix nyungc ga'naaiv. Maaih ziex nyungc dongh ninh haih zoux, mv baac maaih ziex nyungc ziouc se mv gaengh maaih mienh tengx ninh zoux. Tin-Hungh cingx daaih gorngv, oix zuqc zeix dauh daaih puix ninh, caux ninh zoux doic yaac tengx ninh. Mv deix buo nyungc yietc zungv zungv benx siang-mienh oix zuqc zoux nyei jauv. M'jangc dorn yiem ndaangc, m'jangc dorn cuotv seix ndaangc, duqv caux Tin-Hungh jiu tong ndaangc, duqv zoux gong ndaangc, yaac duqv gunv nyungc-nyungc ndaangc. Ninh duqv zipv hatc maaz, ninh maaih leiz zoux ziex nyungc dongh Tin-Hungh bun ninh daaih. Tin-Hungh ganh buatc liuz aqv gorngv, nduqc laanh mienh yiem se maiv horpc. Ninh ziouc aengx zeix dauh m'sieqv dorn daaih bun Aa^ndam. M'sieqv dorn nqa'haav cuotv seix, nqa'haav daaih. Ninh daaih se weic puix daaih ndaangc wuov dauh, daaih mbienx ninh caux ninh zoux doic yaac tengx ninh. Ging-Sou maiv zeiz kungx gorngv buatc hnangv, mv baac se gorngv taux za'gengh zoux nor, se yangh zorqv nyungc-nyungc ga'naaiv dorh daaih bun Aa^ndam tengx cuotv mbuox. Ninh ziouc tengx saeng-kuv hieh zoih cuotv ziangx mbuox nzengc. Yiem ndau nyei ga'naaiv, yiem ndaamv-lungh nyei ga'naaiv, nyungc-nyungc m'jangc dorn tengx cuotv ziangx mbuox, dorh daaih bun wuov dauh m'jangc dorn mangc. Liuz m'jangc dorn ganh zoux ziangx nyungc-nyungc nzengc, tengx cuotv ziangx mbuox. Mv baac corc aengx maaih yietc nyungc, dongh ninh ziouc se caa zuqc ninh maiv gaengh maaih, se ninh mv maaih mienh puix ninh. Saeng-kuv maiv haih dorh daaih caux mbuo mienh zoux doic hnangv mbuo mienh huo dangh baav, caux ninh mbuo nziaauc dangh baav duqv nyei. Mv baac gorngv heuc saeng-kuv daaih caux mbuo yiem, caux mbuo bueix, caux mbuo nyanc, tengx mbuo nomv deix lui, tengx mbuo huin dangh hnaangx, tengx mbuo zaangh ndongh wuom, ninh maiv haih zoux. Fai mbuox ninh gorngv, meih yiem naaiv oc, dangh yie jiex dangh huov maengx, ninh yaac maiv haih zoux. Weic naaiv Tin-Hungh buatc mv maaih saeng-kuv puix Aa^ndam. Aa^ndam ganh yaac hiuv duqv gorngv, naaiv deix yietc zungv ga'naaiv mv maaih yietc nyungc puix yie. Mv gunv mbuo yungz nyei saeng-kuv ndongc haaix mbienx duqv doic, ndongc haaix gan mbuo, ndongc haaix nitv mbuo, mv baac mv hnangv mbuo mienh. Ninh ziouc se caa zuqc doic, dongh wuov haih caux ninh yiem, caux ninh zoux doic nyei, tengx ninh wuov dauh, corc maiv gaengh maaih. Tin-Hungh buatc se m'jangc dorn qiemx zuqc nyei se maaih gong bun ninh zoux nyei wuov dauh mienh. Se beiv hnangv fu'jueiv, ninh ganh hiuv duqv ninh ganh qiemx zuqc haaix nyungc, mv baac domh mienh yietv mangc, ninh ziouc mangc duqv cuotv daaih gorngv, naaiv laanh mienh fai mbuo ganh nyei gu'nguaaz aengx qiemx zuqc haaix nyungc ga'naaiv. Tin-Hungh fih hnangv nyei, ninh mangc buatc Aa^ndam zoux ziex nyungc gong, ninh yaac paaiv ziex nyungc, yaac hatc jienv Aa^ndam maaih ziex nyungc jauv. Mv baac ninh mangc mangc daaih mv maaih haaix nyungc puix duqv. Mbuo mienh mbuo mv haih gorngv mbuo haih longc mbing, dorh mbing daaih caux mbuo dorng jaa, fai mbuo longc maaz dorh daaih caux mbuo ceix jaa-dingh jaa-ndiev, fai mbuo longc zangx, zangx yaac haih tor ga'naaiv hniev, haih zoux gong-bou hniev camv nyei, mv baac ninh mv haih caux mbuo mienh za'gengh zien nyei yiem mbienx doic. Maaih ziex nyungc saeng-kuv haih tengx duqv mbuo mienh, borng duqv buoz-zaux, mbienx duqv doic, mv baac ninh maiv haih zoux nzengc mbuo mienh nyei gong. Weic naaiv Tin-Hungh buatc jienv nyei se oix zuqc maaih. Liuz mbuo mienh maaih joux waac ninh mbuo ganh mv baac haaix zanc yaac gorngv, mbuo mienh naaic longx ciouv yaac baac, buoz-zaux nauv m'zing maengh yaac baac, ninh mbuo daaih maaih ninh mbuo nyei buonc. Se gorngv mbuo ei Ging-Sou dorng jaa nor, mv zeiz benx nyeiv nyei sic, benx longx nyei sic. Mv baac mbuo mienh maiv bieqc hnyouv. Mbuo mienh laaic dorngc, ga'laaic zoux gorngv naaic saeng haic cingx daaih zuqc lorz nqox nongc. Naaic daaih hnangv naaiv hnangv wuov, ndin haic cingx daaih zuqc gaanv jienv lorz auv. Mienh muoz-doic aac, mv gunv mbuo ei Tin-Hungh zeix mbuo daaih, mbuo gorqv-mienh laanh qiemx zuqc laanh nyei, mv baac jienv jiex mbuo horpc zuqc maaih mbuo ganh nyei jaa. Mbuo mv haih yietc liuz caux domh mienh yiem. Faix nyei ziangh hoc mbuo bangc domh mienh, domh mienh dorh mbuo hlo daaih. Hlo daaih mbuo cuotv mingh doqc sou, cuotv mingh zoux gong. Mv gaengh maaih jaa lunx nyei ziangh hoc, ninh mbuo yaac a'hneiv nyei. Mv baac se gorngv yiem taux gox nzengc aqv, yaac mv maaih jaa, mv maaih mbuo ganh nyei jaa, mv maaih mbuo ganh nyei junx. Mbuo Mbuo hnamv daaih domh mienh hnangv haaix nor? Longx ciouv mbuo ganh maaih mbuo ganh nyei jaa, mbuo ganh dangc mbuo ganh nyei jaa-dingh jaa-ndiev daaih. Maaih norm yienv yaac mbuo nyei, maaih norm caeng yaac mbuo nyei. Gauh yaac mbuo mv maaih jaa, mbuo jiex naaiv kaux donx mienh, jiex wuov kaux donx mienh, jiex naaiv bietv donx hnaangx, jiex wuov bietv donx hmeiv. Maaih haaix nyungc yaac tiux mingh lorz mienh nyei mienh, maaih haaix nyungc yaac kungx bangc mienh, weic zuqc mbuo ganh mv maaih mbuo ganh nyei. Bangc mbuo lunx mbuo henv nyei ziangh hoc, mbuo orn jaa, mbuo dorng jaa daaih, mbuo maaih fu'jueiv, mbuo maaih qaqv nyei ziangh hoc mbuo njiec buonv longc qaqv dorh mbuo nyei gu'nguaaz. Taux hlo daaih ninh mbuo oix zuqc maaih ninh mbuo nyei jaa. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh mbuo yaac oix zuqc bungx ninh mbuo cuotv mingh, oix zuqc bun ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo nyei jaa. Mv dungx hnamv jienv oix baeng ninh mbuo daaih caux mbuo yiem. Mv dungx kungx hnamv gorngv oix zuqc bun ninh mbuo caux mbuo yietc ndui, caux mbuo juangc biauv yiem cingx daaih funx benx mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo hnangv nor zoux yaac se maiv horpc. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv fu'jueiv se faix nyei ziangh hoc caux mbuo yiem benx mbuo nyei fu'jueiv. Hlo daaih ninh mbuo dorng jaa maaih ninh mbuo ganh nyei hmuangv doic, maaih ninh mbuo ganh nyei jaa, yaac benx mbuo nyei fu'jueiv nyei. Mv baac mbuo mv zuqc heuc ninh mbuo daaih caux mbuo yietc ndui yiem. Mbuo mienh aah, juangc dorngx camv dauh mienh aah, mv zeiz gorngv laaix maaih dauh mv benx fai hnangv naaiv hnangv wuov mbuo cingx daaih maaih waac. Meih yaac benx kuv mienh, yie yaac benx kuv mienh, mv baac mbuo hnamv nyei jauv mv fih hnangv. Yie oix nyei caux meih oix nyei mv fih hnangv. Yie oix zouv nyanc nyei caux meih oix zouv nyanc mv fih hnangv. Gauh aqc duqv zoux mienh, gauh aqc duqv mv haih zoux. Hnangv mbuo zinh ndaangc loz-hnoi mbuo dorng jaa daaih oix zuqc mingh caux dorn wuov bung yiem. Dorn wuov bung yaac mv zeiz daan caux dorn, caux dorn nyei domh mienh diex maac, caux dorn nyei ong-gux, maaih deix aengx maaih taux gux taaix mingh. Aav dangh aengx maaih baeqv mbuo juoh mbuo, lomh nzoih juangc jienv dorngx yiem, mv cing mv coqv nyei, zoux bun mbuo juoh nziex doic yaac maaih dorngx maiv horpc, yietc laanh yietc norm hmien. Zoux bun domh mienh yaac aqc duqv zoux mienh. Mbuo buatc wuov dauh zoux mv horpc, mbuo mingh baav ninh, ninh hnamv gorngv mbuo maiv a'hneiv ninh. Mbuo buatc haaix dauh zoux longx, mbuo gauh a'hneiv wuov dauh. Aengx maaih ganh dauh yaac gorngv naaic domh mienh hnamv yuonh, hnamv dauh mv hnamv dauh. Mbuo ganh gorqv-mienh oix zuqc lorz dauh mbuo nyei kuv doic, yietc liuz mbienx mbuo, mbienx taux mbuo muotv seix. Domh mienh mv haih yietc liuz caux mbuo yiem, mbuo yaac mv haih yietc liuz caux domh mienh yiem, weic zuqc mbuo mv haih yietc liuz zoux fu'jueiv. Maaih norm hoc mbuo zuqc hlo daaih. Naaiv norm hoc mbuo mv haih zoux fu'jueiv nyei sic. Ninh mbuo hlo daaih nqa'haav hingv mbuo aengx haih gox. Hnangv naaic mbuo zuqc aengx maaih mbuo ganh nyei fu'jueiv, aengx maaih mbuo ganh nyei jaa, maaih mbuo ganh nyei jauv. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei jauv lorz nyanc, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong lorz nyanc. Mbuo zuqc hiuv duqv naaiv weic mbuo mv haih mingh kangh mienh, weic zuqc hnangv nor zoux se hoic zuqc mienh, mv zeiz tengx zuqc mienh. Aav dangh mbuo dingh muangx nzung ndaangc oc. Tov meih guangc zuiz dongh yie zouv dorngc. Tov meih ganh aengx zoix zuqc zoux hnyouv ndaauv. Cuotv liuz meih, yie gengh maiv lamh kaux. Yie maiv haih mingh haaix. Yie gengh tov meih dungx zunv yie guangc. Cuotv liuz meih yie aengx mingh ganh haaix dauh. Tov meih oc, mangc gaax haih guangc nyei fai. Tov meih ganh korv-lienh. Jangx taux mbuo zinh ndaangc, meih hnamv yie, yie yaac hnamv meih. Mbuo mingh haaix ndau yaac nanv jienv buoz. Yie cingx daaih tov meih guangc zuiz bun yie. Yie gengh tov meih, yie duqv gengh zouv dorngc meih. Tov meih guangc zuiz dongh yie zouv dorngc. Tov meih ganh aengx zoix zuqc zoux hnyouv ndaauv. Cuotv liuz meih, yie gengh maiv lamh kaux. Yie maiv haih mingh haaix. zunv yie guangc, cuotv liuz meih yie aengx mingh gan haaix dauh. Tov meih oc, mangc gaax haih guangc yie fai? Tov meih ganh korv-lienh. Jangx taux mbuo zinh ndaangc, meih hnamv yie, yie yaac hnamv meih. Mbuo mingh haaix ndau yaac nanv jienv buoz. Yie cingx daaih tov meih guangc zuiz bun yie. Yie gengh tov meih, yie duqv gengh zauv dorngc meih. Jangx taux mbuo zinh ndaangc, meih hnamv yie, yie yaac hnamv meih. Mbuo mingh haaix ndau yaac nanv jienv buoz. Yie cingx daaih tov meih guangc zuiz bun yie. Yie gengh tov meih, yie duqv gengh zauv dorngc meih. Mienh muoz-doic mbuo, muangx liuz nzung mbuo gorngv taux Tin-Hungh weic haaix diuc nqa'haav zeix m'sieqv dorn daaih. Ninh mengh mengh nyei gorngv ninh zeix daaih se weic puix m'jangc dorn, weic zoux m'jangc dorn nyei doic yaac tengx m'jangc dorn. Jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv tengx se tengx haaix nyungc ga'naaiv? Yie gorngv maac nyei gorngv taux m'jangc dorn faix nyei ziangh hoc maaih ninh nyei maa mbuo tengx zouv lai-hnaangx, nzox lui-houx, mv longx yaac tengx goux, tengx mangc, tengx sortv sin, zoux ziex nyungc nyei. Aav dangh ninh mbuo yietv maaih jaa daaih, dongh zinh ndaangc ninh nyei maa, ninh nyei gux mbuo zoux nyei gong, ninh nyei dorc mbuo, ninh nyei nyaam mbuo tengx ninh nyei gong, yietc zungv gong se benx meih nyei auv nyei gong mi'aqv. Zinh ndaangc meih nyei maa tengx meih nzox lui-houx, mv baac ih zanc meih nyei auv tengx meih nzox lui-houx. Zinh ndaangc domh mienh lorz bun meih nyanc, zouv bun meih nyanc, mv baac ih zanc meih nyei auv zouv bun meih nyanc. Zinh ndaangc meih maaih haaix nyungc meih mbuox meih nyei maa, mv baac ih zanc meih nyei auv oix zuqc hiuv meih nyei jauv. Zoux domh mienh nyei mienh yaac mv dungx nzauh heix gorngv, fu'jueiv dorng liuz jaa dangh hnamv mbuangz gauh camv hnamv mbuo. Ninh mv haih maaih gauh camv fai gauh zoqc, fih hnangv nyei fih ndongc nyei hnamv, mv baac domh mienh caux i hmuangv nyei jauv se mv fih hnangv. Domh mienh mbuo da'hnamv nyei mv baac aengx ganh nyungc hnamv. Auv-nqox doic mbuo hnamv aengx ganh nyungc hnamv. Mbuo zoux cuotv daaih yaac ganh nyungc zoux. Mbuo mv haih dorh naaiv daaih ndorqc gorngv ninh hnangv nor zoux se mv hnamv yie, ninh hnangv nor zoux se maiv a'hneiv yie. Mbuo mv haih gorngv, weic zuqc naaiv se benx yietc nyungc dongh waac mbuo mv zeiz dorh naaic daaih gorngv nyei jauv. Puix ninh, se gorngv ninh benx mienh camv taaih nyei mienh, meih oix zuqc tengx ninh zaangv mengh. Da'faanh yiem naaic laangz zaangc mienh haaix dauh a'hneiv dauh m'jangc dorn, gorngv ninh ziangh horngh, gorngv ninh jienh, gorngv ninh hnyouv longx hnyouv ndaauv, meih daaih taux daaih meih yaac zuqc tengx ninh zaangv jienv norm mengh, puix jienv ninh mingh. Maiv zeiz gorngv zinh ndaangc maiv gaengh longc auv naaic haaix dauh bangc duqv zuqc nyei, ih zanc longc jienv auv yietc dangh yaac bangc mv zuqc aqv. Se gorngv hnangv nor meih mv zeiz zoux daaih puix ninh aqv. Fai se gorngv meih nyei nqox benx haaix nyungc mienh, meih buatc meih samx duqv cuotv, meih yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux benx nyungc mienh weic puix jienv ninh mingh, mv dungx mingh caux ninh haaix jangx domh nzapc nzor wuov, hnangv nor zoux ninh aqc duqv yiem. Meih za'gengh oix zuqc puix ninh. Ninh zorng-zuqv nzueic, meih yaac zuqc zorng-zuqv nzueic. Ninh hiuv nyei jauv meih ganh yaac oix zuqc hoqc hiuv daaih caux ninh leih mv go nyei. Mingh haaix yaac baac, mbaih jienv doic mv bun mienh gorngv doqc ninh, yaac mv bun ninh ki zuqc mbuo. Laanh oix zuqc tengx jienv laanh. Dinh hnoi mbuo gorngv taux i hmuangv se laanh oix zuqc tengx laanh zorng weic bun mbuo haih gunv zoux gunv nzueic jienv mingh oc. Mv baac ih zanc se gorngv Ging-Sou gorngv heuc meih puix ninh, bun cing gorngv zoux haaix nyungc yaac baac, meih zuqc wuotv meih puix ninh, wuotv meih nyei eix, wuotv meih ga'qiex, meih nyei cong-mengh, caux meih oix nyei jauv, caux meih zorng-zuqv nyei jauv, caux meih gorngv nyei waac, caux meih mingh bieqc bieqc cuotv cuotv, dorng zuangx, doic kaeqv nyei ziangh hoc, caux mienh camv yiem nyei ziangh hoc, ninh hnangv haaix nor benx haaix nyungc mienh, meih oix zuqc zoux daaih caux ninh fih hnangv nyei puix jienv ninh mingh. Naaiv se gorngv taux puix nyei orqc. Yaac oix zuqc caux ninh zoux doic. Nzunc baav mbuo mienh zoux doic nyei jauv naaic mbuo maiv nangc zoux aqv. Mv zeiz gorngv mv zoux nqox nyei doic, mbuo fu'jueiv nyei doic mbuo yaac mv zoux. Mbuo zoux maa mbuo za'gengh zoux maa hnangv, mbuo mv caux fu'jueiv zoux doic. Fai maaih deix mbuo gorngv zoux auv za'gengh zoux auv hnangv, Zouv lai-hnaangx lo haaix, uix jai uix dungz lo haaix, puotv ndau, goux fu'jueiv zoux nzengc, mv baac mv zoux nqox nyei doic. Oix maaih haaix nyungc nziaauc, oix maaih haaix nyungc gorngv nor, mv yiem biauv mv maaih doic muangx ninh, mv maaih doic caux ninh nziaauc, ninh ziouc cuotv wuov naaiv mi'aqv. Ninh mingh lorz doic, mbuo buatc nyei fai dauh baav m'jangc dorn. Biauv naaic ninh gengh haih zueiz mv orn aqv. Yietv taux biauv daaih hnangv, a'nziaauc doic yietv heuc daaih nor, ninh mbuo mingh mi'aqv. A'nziaauc doic mv heuc daaih nor, ninh ganh heuc mingh lorz aqv. Zueiz zueiz mv jienv nyei, kuotv kuotv tapv tapv mv jienv nyei, jiez sin aqv. Weic zuqc biauv mv maaih doic niaa. Mbuo mienh nyei maengc naaic, yie haaix ndau yaac baac, mbuo qiemx zuqc doic nyei, qiemx zuqc doic caux mbuo nziaauc, caux mbuo nyanc, caux mbuo gorngv waac, caux mbuo bieqc bieqc cuotv cuotv, muangx mbuo nyei jauv-louc. Maaih haaix nyungc mbuo caux ninh gorngv, maaih haaix nyungc mbuo yaac haih muangx ninh. Mbuo oix zuqc jienv jienv zoux ninh nyei doic. Oix zuqc samx mangc haaix norm ziangh hoc ninh qiemx zuqc doic, haaix norm ziangh hoc ninh maiv qiemx zuqc doic. Mv dungx la'guaih haaix norm dorngx maiv horpc zuqc mingh yaac nyau jienv mbapv zietc nyei ndongc haaix yaac oix mingh hnangv fu'jueiv nor. Mv zeiz gorngv siqv gau nqox siangx, maiv haih zoux haaix nyungc gong. Mingh taux haaix yaac baac buatc dauh nqox, buatc dauh auv aqv. Haaix jangx haih maeqv mv nqoi. Yie buatc wuov dauh nor buatc wuov dauh aqv. Hnangv nor nor mienh haih gorngv doqc mbuo. Mv baac mbuo zuqc hiuv duqv gorngv haaix norm hoc ninh qiemx zuqc doic, qiemx zuqc mbuo zoux ninh nyei doic mbuo mbienx ninh. Haaix norm ziangh hoc ninh maaih doic mi'aqv, ninh mv qiemx zuqc mbuo, mbuo yaac gunv a'hneiv nyei bun ninh mingh njang hmien njang mueic nyei. Mv dungx qiex jiez jienv gorngv jienv waac-baamz, gorngv jienv waac-ziqv, bun ninh mingh nziaauc deix yaac mv orn. Se gorngv meih hnangv nor ba'laqc jienv jiex ndaangc nor, yiem biauv nyei ziangh hoc ninh noic duqv cuotv biauv, ninh se daaih muangx dangh meih. Mv baac bun ninh piatv gu'kuotv mingh, bun ninh za'gengh duqv cuotv mingh nor, mv jangx biauv lorqc nyungc mienh naaiv. Mbuo zuqc haih samx duqv cuotv, samx sic oc. Sieqv dorn mienh aac, mbuo yiem haaix ndau yaac baac, yiem biauv mbuo yaac zuqc samx mbuo yiem biauv nyei mienh. Haaix dauh nyei eix hnangv haaix nor, haaix dauh nyei eix-leiz fiem-fingx se hnangv haaix nor. Haaix dauh meih samx mv cuotv, mv baac meih zuqc hiuv duqv meih ganh nyei cai se benx haaix nyungc mienh. Mbuo zuqc samx, liuz mbuo zuqc zorc mbuo ganh puix ninh mbuo, weic mv bun haaix jangx mingh nyauv zuqc ninh mbuo, ga'sortv zuqc ninh mbuo, hoic zuqc ninh mbuo. Mbuo tengx ninh mbuo tengx nyungc-nyungc nzengc. Haaix nyungc dongh waac ninh mbuo zoux mv taux nyei, mbuo mv dungx ngopv, mbuo ganh zoux. Mbuo zoux duqv taux mbuo gunv zoux, zoux mv taux se ninh an jienv wuov, ninh mbuo mv gorngv haaix nyungc mbuo sueih binc aqv. Mbuo zuqc tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo faang-mbienc, tengx ninh mbuo bun ninh mbuo kuh yiem, tengx ninh mbuo bun ninh mbuo nzengc nyei, tengx ninh mbuo bun ninh mbuo duqv ga'sie beuv, tengx ninh mbuo bun ninh mbuo haiz mingh taux haaix yaac baac mv maaih mienh hnangv mbuo nor haih tengx duqv ninh mbuo. Mv gunv ninh mbuo cuotv wuov naaiv zoux haaix nyungc gong yaac baac, meih zuqc tengx, oix zuqc samx mangc gaax norm ziangh hoc ninh qiemx zuqc meih tengx ninh waan dangh ga'naaiv fai, bouh dangh ga'naaiv fai, fai tengx ninh zorqv dangh haaix nyungc ga'naaiv, fai ninh nanv ga'naaiv mv hingh, ninh gorngv jienv waac, meih oix zuqc mingh mbienx dangh ninh fai? Meih zuqc samx muonc yiem muonc nyei mingh taux hlo nyei. Haaix nyungc tengx duqv zuqc meih gunv tengx. Mv dungx nza'heix tengx camv jiex ndaangc dangh ninh duqv daamv. Yaac mv zuqc nzauh gorngv, aav dangh tengx jiex ndaangc mingh lueic. Nyungc baav mbuo mv tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo faang-mbienc, yietc nyungc yaac mv liuc leiz bun ninh mbuo, bun ninh mbuo ganh sueih jienv hnangv nor zoux. Zoux daaih dorngx forqv mbuo yaac mv buangv hnyouv. Aav dangh lui-houx bun ninh mbuo ganh ciev, ninh mbuo ganh laanc cuotv daaih, ninh mbuo yaac haih siou, mbuo yaac haih la'ngopv ninh mbuo. Naaiv se benx mbuo mienh nyei eix. Mv baac mienh muoz-doic aac, se gorngv meih samx mangc, haaix nyungc dongh wuov ninh maiv hiuv, mbuo ganh zorqv bun ninh. Zoux haaix nyungc yaac baac zorqv daaih mbienc nyei hietv jienv. Lui-houx nzox baac oix kuaix jienv, mv baac zuqc mangc gaax haaix deix ninh zuqv buoz-njormh, haaix deix ninh zuqv yiem biauv, zorqv ndui hietv zunv yietc norm dorngx, bun ninh zorqv longc nyei ziangh hoc mbienc nyei. Haaix nyungc dongh wuov hietv jienv bun ninh longc la'haih waaic, mbuo zorqv cuotv mingh mv bun ninh longc. Oix zuqc samx mangc haaix nyungc dongh wuov longx jiex nyei, yaauc jiex nyei, nzueic jiex nyei, kuv jiex nyei, mbuo jangx taux ninh mbuo, mbuo tengx ninh mbuo se hnangv nor. Aengx maaih ziex nyungc dongh za'gengh benx muonc nyei jauv camv nyei orqc, mbuo manc-manc gorngv jienv mingh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv naaic. Tov Ziouv ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem. Dongh corc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, baamh gen maiv maaih haaix nyungc mouz zeiv. Tin-Hungh Singx Lingh yiem wuom gu'nguaaic, youh mingh youh daaih yiem wuov wuom-minc. Tin-Hungh gorngv oix maaih njang cuotv daaih, njang ziouc cuotv daaih ei Ziouv nyei waac. Ninh ziouc zorc njang caux muangx bun nqoi. Njang heuc lungh hnoi, muangx heuc lungh muonz. Tin-Hungh aengx gorngv ndau-beiv cuotv mienh. Tin-Hungh aengx gorngv yiem gu'nguaaic lungh, oix zuqc maaih nor ndaix mingh ndaix daaih. Tin-Hungh zeiz cuotv koiv nyei domh mbiauh. Tin-Hungh aengx zeiz cuotv dauh doix mienh, bun ninh mbuo yiem wuov E^nden Win. Tin-Hungh nyei waac houv jienv ninh mbuo, ziangh maengc nyei biauv maiv dungx mingh seix. Tin-Hungh aengx gorngv ndau-beiv cuotv mienh. Tin-Hungh aengx gorngv yiem gu'nguaaic lungh, oix zuqc maaih nor ndaix mingh ndaix daaih. Tin-Hungh zeiz cuotv koiv nyei domh mbiauh. Tin-Hungh aengx zeiz cuotv dauh doix mienh, bun ninh mbuo yiem wuov E^nden Win. Tin-Hungh nyei waac houv jienv ninh mbuo, ziangh maengc nyei biauv maiv dungx mingh.